Strike lagi lur. Wah, betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mau mancing di rawa-rawa ini lur nih. Dapat spot rawa. Nah, spotnya tuh lur. Seram spotnya. Mancing betik nih lur. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, mancingnya. Deketan saja lur, mancingnya lur. Yo, mangan yo. Yo, mangan lagi. Gundul doang. Terus mulai galak di lur.
kecil kayaknya ini. Strike lur. Aduh, kecil-kecil lur. Lumayan lah strike. Taruh di kolam. Yuk, pangan. Strike lagi lur. Wah, bener-bener ini spot petik. Taruh lagi lur di sini lur. Ini bener-bener spot petik ini. Nggak ada babonnya. Oke lur, kita sudah dulu mancingnya lur. Petualangan hari ini spot petik lur. Lumayan saya dapat 2-3 ekor di sisi kolam. Ini kalau sampai sore penuh ini lur. Oke, sekian videonya channel Bonus Rempong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.